Yo, what's up guys, welcome back my YouTube channel. Ketemu lagi dengan gua. Oke teman-teman, kali ini aku nggak bermain sulap, tapi kali ini aku mau nge-review sebuah mikrofon. Oke, tapi di sini aku punya dua mikrofon ya teman-teman. Jadi aku pengen review dua mikrofon sekaligus di sini. Jadi aku punya BM800 seperti ini. Ini yang seperti aku pakai ini BM800 ya teman-teman. Jadi aku juga punya mikrofon shotgun condenser seperti ini boxnya. Oke, aku akan review dua mikrofon ini. Seperti apa hasilnya dan seperti apa nanti akan aku ceritakan di mana aku belinya dan berapa harganya. Oke teman-teman, jangan lupa juga untuk like dan subscribe channel aku ini. Oke, langsung saja gue. Jadi yang pertama ya teman-teman, aku mau nge-review tentang nih mic BM800. Jadi mic BM800 ini adalah sangat recommended buat kalian karena harganya juga nggak terlalu mahal. Sebenarnya kenapa aku suka dengan mic BM800 ini, karena suaranya lumayan bagus, juga bisa untuk DSLR nih. Aku langsung colokin ke kamera aku, DSLR ku. Dan juga ada stand mic-nya. Kemarin aku beli itu di Tokopedia. Itu udah dapat stand sama ini. Dan ini ada apa ya orang bilang ya, windscreen ya. Jadi buat kalian yang tahu ini apa, komen aja di bawah. Aku lupa sih sebenarnya, tauku windscreen ya. Tapi ya terserah kalian lah mau komen apa. Yang penting adalah mic BM800 Tupperware. Jadi ini seperti ini hasilnya. Tes 1 2 tes 1 2 tes 1 2. Ya kalian bisa nilai sendiri lah seperti apa hasilnya. Tes 1 2 tes 1 2. Ini menurut gua adalah mic yang sangat mantap. Jadi ini ada standnya, ini ada mic-nya, dan juga ada kabel jack-nya, audio jack-nya. Jadi lanjut yang ke condenser. Oke, lanjut yang ini ya teman-teman. Jadi di sini ada mic Super Unidirectional Condenser Microphone. Jadi aku buka boxnya. Kebetulan ini kemarin udah aku buka juga sih dari paketannya. Ini juga aku belinya di Tokopedia ya teman-teman ya. Oke, buka dulu seperti apa sih dalamnya. Ini dia itu ini apa? Dia pakai baterai teman-teman. Pakai baterai ya. Ini juga aku taruh di boxnya dulu ya. Ini ada windscreen-nya juga. Ini ada mic-nya panjang. Mic-nya panjang ya teman-teman. Di sini ada setelannya. Ada tele, normal dan off. Di sini aku buka dulu. Oke. Ini ada baterai. Baterai 1 biji dipasang di sini. Terus ada standnya buat di kamera DSLR-nya ini. Yang ditaruh di atasnya itu seperti ini teman-teman. Seperti ini ya seperti inilah. Ya seperti ini loh teman-teman, ya seperti inilah. Jadi ada juga kabel jacknya. Ini kabel jacknya lumayan panjang ya, kalau nggak salah 2,5 meter atau 5 meter ya, lupa aku. Jadi ini dicolok seperti ini. Waduh, wes. Terus dipasangin screen-nya. No, seperti ini. Jadi aku mau coba hasil suaranya dulu ya. Oke. Tunggu dulu, aku coba hasil dari suara kondenser shotgun ini. Tes 1 2 tes. Ini aku mode yang tele ya. Yang tele itu yang jarak jauh ya. Coba. Tes. Kalian bisa cek sendiri ya suaranya seperti apa ya teman-teman. Tes. Ini yang mode normal. Mode normal itu mungkin yang searah atau mungkin yang dari samping, tapi nggak dapat yang jauh. Tes 1 2 tes 1 2 tes. Kalian bisa bandingin sendiri ya teman-teman, mana yang bagus suaranya dari kedua mic ini, dan harganya sangat murah. Yaitu kalau ini aku belinya di Tokopedia itu 250.000. Kalau yang BM800 ini aku belinya itu adalah 310.000 di Tokopedia. Kalau untuk linknya nggak ada sih, aku nggak. Ya banyak aja orang jual di Tokopedia ya teman-teman, dan itu pilihlah yang terpercaya. Menurut aku semuanya terpercaya sih, karena itu dari Tokopedia. Ini sama sekali aku juga bukan nge-endorse ya, atau bukan promosi atau apa. Ini adalah yang ingin ku kasih tahu ke teman-teman, barangkali teman-teman di sini mau cari mikrofon. Oke, nah seperti itulah tadi teman-teman, aku udah nge-review dua mikrofon. Karena aku singkat sekali nge-reviewnya, aku pada intinya saja, karena yang dicari itu adalah suara yang kemungkinan teman-teman cari gitu, ya kan? Jadi adalah ini mic shotgun condenser, buat kamera juga bisa, buat
syuting film juga bisa, tapi kita beli tripod atau apa itu namanya ya, tongkatnya gitu. Biar dia bisa jarak jauh. Ini ada mode telenya, ada mode normal, ada mode off. Kalau ini nggak ada modenya, langsung on aja. Kita konekkan ke kamera DSLR atau langsung ke HP juga bisa. Nah, segitu dulu video simpel dari saya tentang nge-review mikrofon condenser BM800 dan shotgun unidirection condenser microphone. Jadi tergantung kalian yang mau budgetnya berapa, yang mau agak mahalan dikit tapi suaranya bagus, atau mau yang murah dikit tapi juga hasilnya lumayan ya, untuk BM800. Dan ini juga sangat bagus karena ini aku kalau pakai ini buat apa, buat nge-live dengan kamera, kan dia ada stand kamera tuh. Kalau ini buat di studio rumah-rumah aja, buat record di rumah aja, rumahan gitu. Jadi ini sama sekali aku nggak endorse ya teman-teman, sama sekali nggak endorse. Aku ini adalah beli di Tokopedia. Yo, mohon maaf aku nggak bikin video sulap kali ini karena aku lebih ingin ke review-review atau ingin ke tentang apa yang pengen aku upload di channelku ini. Kemungkinan aku juga ingin jadi gamers. Jadi teman-teman jangan lupa juga untuk like dan subscribe. Ada kesalahan dari perkataan aku tadi, bisa komentar aja di bawah karena aku juga manusia biasa, nggak sempurna seperti kalian. Jadi aku di sini berusaha untuk ngasih tahu dan ingin nge-review aja tentang mikrofon condenser. Jadi teman-teman, sampai jumpa di kesempatan yang akan datang. Gua Subandi SNI. Bye. Oke, buat teman-teman yang penasaran dan pengen lebih tahu detail tentang mikrofonnya, bisa aja di follow Instagram aku ya. Ini dia Subandi. Nanti DM aja untuk gua kasih WhatsApp.